Ӕххуысцух бинонты реестр сараздзысты Цӕгат Ирыстоны, зӕгъӕм, Раздзоджы ахӕм бинонтӕ ныридӕгӕн ис дыууын. Цыппӕрдӕс дзы бахатыдысты, цӕмӕй сын стурвос радтой ӕмӕ уый фӕрцы сӕхицӕн фӕрӕзтӕ самал кӕной. Реестр саразыны тыххӕй фехъусын кодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй 2010 азы Раздзоджы ӕххӕст кӕнын райдыдтой мӕгуырдзинады ныхмӕ арӕзт программӕ. Уый фӕдыл бынӕттон цӕрджытӕн байуӕрстой стурвос. Проект кусын райдыдта фӕлварыны хуызы, спайда дзы кодтой, йе вналӕнтӕ цыбыр кӕмӕн сты, ахӕм бинонтӕ. 14 дзы райстой стурвос, ноябры 19 стуры байуӕрстой 11 бинонтыл. Декабры та ӕртӕ бинонтӕ райстой ӕхсӕз. Проектмӕ гӕсгӕ бинонтӕй иу адӕймаг йӕ ӕфтиӕгтӕ фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕры бӕрцӕй цыбырдӕр куы уой, уӕд сын ахӕм ӕххуыс уыдзӕн ахадгӕ. Раздзоджы цӕры 500 адӕймаджы. Куысты бынӕттӕ дзы уӕвгӕ дӕр нӕй. Битарты Вячеслав куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй цыппар бинонтӕн баххуыс кодтой республикон бюджетӕй. Рахай сын кодтой 300 000 сомы. Ныридӕгӕн цӕуы курдиӕттӕм ӕркаст 2012 азы хыгъдмӕ кӕй бахӕсдзысты, ахӕмты. Ныридӕгӕн ма дзы архайынц Мӕздӕджы районы Комарова ӕмӕ Горӕтгӕрон районы Дӕргъӕвсы хъӕу. Хуыздӕрхъуаг чи уыди, уыдонӕн баххуыс кодтой, равзӕрстой дзы хосы бинонтӕ. Иннӕтӕн дӕр кӕндзысты хуыз, дарддӕры хуыз. Мӕнӕ уыдоны ис ахӕм бинонтӕ, кӕцыты нӕ хъуыди фос, кӕй хъуыдис мӕнӕ теплицӕ, кӕй хуыйӕн машинӕ. Мӕ уыцы хъуыддаг дӕр йӕ тыхы ис. Мӕ уыдонӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, баххуыс кӕндзысты. Ерма мӕнӕ ӕртӕ хӕдзарӕй райсдзысты, ӕхсӕз сӕры. Ӕмӕ иу ныхасӕй тынг разы сты адӕм йӕ цы ххуысӕй.